bwkha bai chwng samung ma tangya. Tini chini sorkaro 64 department tongo. 64 department twi chwng sorkar chalok tongo. 64 department no chwng chalok tongo. Phiyaba chwng IPFT BJP sorkar chalokmani bisingo chwng IPFT rok matro kaibrwi yaphajago. Ani yago kainwi tongo, tribal welfare tei forest. Chini kaka NC oro tongo kainwi, fishery and revenue. Toni charta department chwng chalok tongo. Tei bad baki 60ta department, 60 department bui chalok tongo. Chwng matro kaibrwi chalogo. Tei bai 60ta, 62ta doptor buini yago tongo. Tini, chini Tiprasa rok prai chwng tongo 13-14 lakh. Chwng boni montri. Nwng naidi buini deso Assam, Nagaland, Manipur, West Bengal. Assam hwnkhe 66 department Assamese chalogo. Mizoram o 66 department borok chalogo. Aro chwng phirino takhuk bukhurok. Aro bo chwng nai naidi takhuk bukhurok. Chini Tiprasa neta rok, chini GMP neta rok, tamo tamo doptor manwi yaphaijak borok. Aborok bahaino char pas nangnai. Ogoni tamo Riyang maha tongo. Tamo Riyang masa montri. Boni yago tamo tong? Jail. Jail montri. Khogendra Jamatia ni yago fishery somonnoy. Pas soita borok mannai. Tei bad baki kaham kaham khai 60ta doptor khai borok yago. Congress amalo abo ni uansuk lai takhuk bukhurok. Congress amalo haino chini Tiprasa montri rok, Congress ni montri rok ta abo char pas ni borok mannai. Boni uddem maya. 66ta department, 64, 66 department. Tei belai khe no uansukna dorkar takhuk bukhurok. Dosrot babu mukhyamantri, bo chalokha 5 bosor. A jora bahaino Dosrot babuni yago kuno guruttopurno doptor kwrwi. Ekjon mukhyamantri no khel dekhai takhuk bo saimaya norok. Kuno guruttopurno doptor maya bo. Boni yago home department kwrwi, swarashtra montri kwrwi, finance boni yago kwrwi. Gobir khe uansuk takhuk bukhurok. Chwng kuno no khlaina kwrwi. Je most important doptor rok, guruttopurno doptor rok khe ani Tiprasa neta no borok yaphaiya. Bono afsus ma khlai. Tangwi mai khaijak. Toma CPM, toma Congress. 25 bochor lagatar CPM khlai tongo Tripura rajyogo. Bo tam khlaila mankha, khlaimaya. Chwng sini chwng nugo. Even CPM rok salaio. CPM montri kunu khlaimaya. Ogru babu kunu khlaimaya. Naresh babu kunu khlaimaya. Chwng kulaio. Kintu chwng kuthuk khe uansuknaiya takhuk bukhurok. Gobir khe uansuknaiya. Tangwi chini minister rok phan kwrwi ong. O hai khlai tunu tini. Tama CPM, tama Congress. 70 bosor romwi chini borok thwngwi tongo. Chalogwi tongo. Boni karonwi tini ani Tiprasani elakani rago chwng 70 bosor pore phano school kaham kwrwi, lama kaham kwrwi, twi kaham ma nungya. Tangwi nwng khel de khlai takhuk bukhurok. Tangwi omo hengkha tini. Chwng khlai kha 25 bosor lagatar CPM. Kuno poriborton nukha. Ani parani school khai bench kwrwi, master kwrwi, lama kwrwi, kuno boundary kwrwi. Omo hai khlai tini borok twrwk twrwk khlai tini systematically plan mafik chini borok satok tong takhuk bukhurok. Oboni yakni chwng bahai katinai. Oboni poristitini chini Tiprasa rok bahai katinai norok uansuk takhuk bukhurok. Chwng khlai kha Congress, 35 bosor Congress. Chwng khlai kha 35 bosor CPM. Kintu ekoi obostha tong ble. Boni bagwi o poristiti ni katina hwnkhe chwng chini tei kunu lama kwrwi takhuk bukhukrok. Obono wansugwi IPFT party 2009 ni hoite lagatar chwng andolon khai tongo. Omo hai poristiti ni katina bagwi ekmatro kaisa lama tongo. Chwng ADC area chwng kwtal haste ma khainai. Hwnkhlai se 70 bochor chwng bandijak tongmani, chwng satokjagwi tongmani, ani odhikar maya wng tongmani, chwng uddar wngnai. Obo wansugwi tini 2009 ni hoite chwng lagatar chwng andolon khai tongo. Sabo sa Tipraland mani hinwi onek borok chwngno bengelaigo. Onek borok bo bengelaigo ang saimano. Ekdino chwng hinjakha, iko Mebar Jamatia phaiokha, ha sana phaiokha, ura bai ha dai rohode, bosta bai ha dai rohode, chwngno bengelaigo. Bono takhuk bukhukrok chwng saimankha tabok. Ani borok bujikha. Twrwk twrwk hwnklai, IPFT neta kaham gabo kha khai. Tipra o pahari mang janga nangnai. Khobordar IPFT ta khaide. NC Debbarma loge ta himde. Nono police rok manya phainai. Borok bolong borok dol se. Borok Bibek Kami dol se. Pahari bangla janga nangnai se. Ha hinwi chini borok bul bujogo. Sabo sa Tipraland mani hinwi. 35 bosor wngkha chwng ADC mamani. 35 bosor pore o thani 18 tarik November chini kaisa itihas wngwi thangkha. O swkang ang nugo kok kotor kotor sai tong chini Radha Babu. 25 bosor sorkar chalokha. Ani kok nukha na, TV nukha na, ang kok samani. Kwbangma chini sobaikha Delhi no hoite. Rajnath Singh bo rohorkha. Even Congress amalo UPA 1, UPA 2. Abo borok chini rohorkha. Bibhinno North East India ni, tini North East ni ADC rok khe barai power bo wng thangbaikha. Khomota wng thangbaikha. Chini khe bariya. ADC rok Tripura sini ya bole. North East India o 10 ta tongo ADC District Council. 10 ta District Council bisingo chini kaisa tongo. Chini khe khomota bariya. Delhi hwnwi chiti sobaio, chiti bo rohoya, kuno montri bo rohoya, kwchai tongo phai. Obono prothom bar tini IPFT sorkar phaiwi, BJP sorkar phai tini ADC 35 bosor pore o thangnai 18 tarikh o chwng bill pass khlai cabinet o. Nwng sala CPM, oto bosorni sorkar tongmani, mani sorkar amalo kaisa bill de pass khlaikha ADC ni bagwi khlaiya. Phai chaba khlai tongo chwng nugo. Ang to ani, ang tribal welfare department, ang to nodal department ADC, ang ADC ni rang rohogo, ang ADC naikini ang saimano. Kwbang file khlai chalai tongo borok. Kemne borok tisaiya file. Usang kokborok sai tongo bo. Borok comment sanjak, kwbangma 2002, ano file tongo, 2009, 14, 15, 16, borok sahojak, norok kaisa comment hodi. Joto North East ni rohobaikha, norok tam rohoya. ADC tam bhag bung bung pharnai, ADC tam khlainai, norok kaisa comment borok sano, montri bo sano, rihoya borok. Ekmatro IPFT phaiwi chwng sujuk makha, chwng pressure rokha je sorkar, kendra sorkar rohomani, Home Department rohomani chwng reply ma khainai.